Mus tom no es mus saib kuv cov zaub seb cas fab ua luaj li no es kuv yuav mus de ib qho zaub coj mus ua hmo noj. Cov zaub fab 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 li os, zaub zoo kawg nkaus li na. Dob zaub ib pliag no ces kuv yuav de zaub mus ua hmo noj. Tsis muaj tsis no yus noj, no yus los noj zaub no qab. Lawv cov kua txob mas qab tshaj plaws. Dev tau noj ib pluag qe no qab luaj. Tas li tias ib lub hlis no kuv mam tau noj ib pluag qe xwb cov phooj ywg. Tag nrho ces kuv twb tsim noj zaub ntsuab no hnub yom. Zaub ntsuab khib, zaub ntsuab hauv tsuas no yom. Tab sis hnub no kuv xab dhau kuv pw ib hnub teb los ces kuv nrhiav tau ob nyuag txheeb nyiaj ces kuv yuav tau txij nyuag lub qe no coj los kib hauv nyuag qe no noj na yom. Coj tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv noj ua ke na. Kuv txom txom nyem xwb kuv lam noj li no xwb os. Es leej twg muaj muaj tej no los ho pub kuv noj tej thiab os na. Noj li no hnub tsuav yus tsis muaj mob na yom. Kuv zoo siab kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ob peb hnub no es kuv siv kuv tus niam hluas ntawd cov tshuaj es twb pab tau kuv tus mob zoo li hais tias sib zog lawm na yom. Tsis hnov txob thiab tsis tshua hnov tsw tsw tej nyuag nyoos nkaus lawm es yog li kuv sim hu maiv rau niam laus tias ob hnub niam laus yuav txom nees nrog niam laus ua lag luam tej, niam hluas ua lag luam tej na, kuv sim hu maiv rau niam hluas saib niam hluas puas nyob tsev ne. Alo, niam hluas los puas yog koj tus niam hluas muag tshuaj ob hnub ib os, niam hluas Maiv Zais ib os? Koj yog los? Niam hluas, hnub no kuv mus ib hnub teb los kuv tsis tau khoom hu maiv rau koj es koj nyob tsev no ces kuv xav tuaj nrog koj tham es kuv xav tuaj nrog koj ua lag luam tej thiab tuaj muag koj tus tshuaj na. Los es kuv twb npaj tau ob peb txheeb nyiaj tej thiab, kuv xav tias kuv tuaj nrog koj tham thiab li cas ua. Yog li ces koj nyob tsev no ces kuv mus ib hnub teb los twb yuav du thiab no ces kuv maj maj thiab, koj nyob twj tom tsev koj txhob mus dab tsi, kuv tuaj na yom, kuv tuaj muaj dab tsi wb mam sib tham los. Tsis hais li niam hluas, nyob zoo koj na, kuv npaj kiag kuv tuaj lawm. Niam hluas, koj nyob tsev xwb los? Au, koj tuaj los niam laus? Kuv tuaj lawm. Qhov hu maiv rau kuv xwb, koj twb tuaj txog los? Tuaj txog ces muab tog nyob qhov tsev muaj dab tsi mam tham los. Muab tog, muab tog tom qhov tsev no muaj dab tsi mam tham. Niam hluas, twb yog hais tias ob hnub kuv coj koj cov tshuaj coj mus siv pab tau kuv tus mob zoo txog lawm. Niam laus, es ob hnub koj coj cov tshuaj koj coj mus siv twb pab tau koj tus mob zoo zog los? Los es koj rov qab tuaj no es koj tias koj yuav rub mus ua lag luam los yog tias koj rov qab yuav dua coj mus siv dua zaum ob xwb os? Tias kuv rov qab tuaj rub kom ntau zog, kuv twb nrhiav tau ib nyuag qhov nyiaj thiab ces kuv rub kom ntau zog coj mus siv pab kom kuv tus mob nws zoo tag tus qab thiab. Kuv xav coj mus qhia rau tej cov niam txiv txhua leej txhua tus es saib leej twg muaj mob xws li hais tias ib yam kuv no ces ho los nrog kuv siv kom pab tau rau lawv tus kheej zoo xwb, thiaj li tsis nyuaj siab tej no. Es koj xav tias koj yuav rov qab mus siv dua zaum ob thiab koj rub kom ntau zog es coj mus qhia rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus es lawv ho los nrog yus siv tus tshuaj no rau cov niam tsev uas muaj mob ib yam li koj thiab no los? Es yog hais tias ib yam li ob caum tej, kuv twb li lub qeb tias ob caum nws tau hov ntau. Es kuv hais rau koj niam laus, saib koj rub ntawm lub qeb li cas na yom, ntawm peb no ces yog koj rub tsib pob no ces koj kuj tau tus zav xim lawm thiab na yom, li hais tias ob caum ntau ho yog hais tias no nws tau li tsib pob no los? Yog li ces kuv maj maj thiab ces kuv mus ib hnub teb los kuv maj maj thiab ces tsam no twb yog li twb yog dub thiab ces koj muab tshuaj los rau kuv es kuv yuav mus tsev los. Yog li ces nyob qhov kuv mam li muab tshuaj rau koj. Niam laus, ntawm no ces yog cov tshuaj no na yom. Cov tshuaj no ces yog hais tias ntawm no ces pab nqaij dawb mos, ntawm no ntxuav na yom, ntawm no ces điều kiện na, ces koj mus ces koj rau rau siab ob pob no ces yog ob pob ntxaws na yom, ces kuv muab ob pob no rau koj, koj mus siv ib pob no thiab siv tais ntsuav no, ho cov no ces yog tus leej twg yuav no ces koj ho muag cov no mus ntxiv thiab yog tias thaum muaj cov niam tsev los nrog koj yuav tshuaj lawm lauj no ces koj ho yuav tag siv tag cov no ces koj ho rov qab tuaj rub dua tej no los ces koj coj mus na. Ces kuv coj tshuaj kuv mus lawm na. Niam hluas, yog li ces lig lig thiab ces kuv mus lawm, koj mam nyob, muaj dab tsi ces kuv mam ho mam rau koj los. Ces tsis cheem koj nyob na, es mus koj tuaj niam laus, mam mus koj los. Ub, tus niam laus ko ib ntus no nws hais cov txiaj ua khaj khaj tuaj thiaj li tas nws hais tias nws tus txiv rov qab hlub hlub nws no. Twb tsis hais nws tus txiv, yus hais cov me ntsis khib khib thiab.